Hallo und herzlich willkommen zurück bei der Koop-Saison Nummer 2. Wir fahren in China. Das Rennen, wo wir beide noch relativ wenig Erfahrung haben, aber wir haben letztens gemerkt, es ist eigentlich noch relativ, ist gar nicht so schlecht. Es ist im Livestream, wo wir das letzte Mal zusammen gefahren haben. Ja, also das Rennen selber wird hoffentlich gut. Ich hoffe, dass ich endlich meinen ersten Sieg kann fahren kann. Bahrain war einfach wieder mal so etwas gewesen, gell, Kasi? Ja, also beim Gabo hat ein bisschen Pech mitgespielt. Ich hatte ein bisschen Glück gehabt gegen Schluss, weil ich halt nachher auf die beiden Alpines aufschliessen und auch noch überholen. P13 bin ich am Schluss geworden. Aber ja, ich hatte auch ein bisschen. Ja, es war ein Fehler gewesen, dass ich mich dort gespinnt habe, komischerweise voll vom Curb runter weggespinnt beim Rausbeschleunigen. Ja, hat natürlich halt wirklich Punkte gekostet, weil ich glaube, sie wäre Punkte gekommen. Weil ich bin ja vor dem Stroll noch gewesen und der Stroll ist nachher beim Alpha Tauri vorne gewesen, der Punkt. Ich weiß nicht, was der Stroll am Ende vom Tag geworden ist. Ich kann zwar schnell kurz so schauen, weil es nimmt mich jetzt gerade wirklich wunder. Ich bin auch nicht schauen. 11. Stroll ist. Ah ja, 11. Okay. Nein, in dem Fall ist Vettel so weit vorne gewesen. Okay, aber 10. wäre möglich gewesen in dem Fall. Der war ja beim Ferrari gewesen. Ja, also Ferrari hat. Ja, 10. wäre vielleicht möglich gewesen, ja. Also. Ja. Für mich wäre es halt der Grand Slam gewesen, oder? Aber ja. UK hat andere Ideen gehabt, aber wir wollen uns jetzt von dem nicht beeinflussen und haben gesagt, machen wir das Beste aus dem nächsten Wochenende, oder? Ja, voll. Ich würde sagen, wir sehen uns wieder im Qualifying, wir fetzen wie immer das Training. Genau. Ja, bis später. Tüdelü. Hello everybody, welcome back to China. Alter, ey. Oh, wir sind shit zurück im Qualifying. Ja, was soll ich sagen? Es könnte nicht schöner sein. Ah, Brake System Fail. Es fängt wirklich, die Saison fängt genial an, weil natürlich im Rennen, wie ihr seht, gibt es wieder ein bisschen Regen. Wir haben es gern. Rein vom Fahren her, ich merke, dass ich rostig bin auf der Strecke. Setup passt mir überhaupt nicht. Hinten und vorne ist einfach alles gar nicht gut. Also für mich wird das ein Struggle. Die, was sind's? 14, 15, 16 Runden, was werden sie? Kasel sieht ein bisschen besser aus. Der hat relativ Freude an seinem Setup. Sagt auch, der Wagen fühlt sich gut an, bis auf das es ein bisschen anders Steering ist. Und ist auch eine gute Pace gefahren im Ding, im Training. Was hast du dort? P13, 14 umeinander? Nein, schon 16. 16, ja, aber 16, trotzdem. Ja. Also ich bin zwischen den Alphas bin ich drin und Williams ist auch noch ein bisschen drin gemischt. Pace ist eigentlich okay, aber wie schon der Gabo gesagt hat, ist ein bisschen Understeery, aber das ist wahrscheinlich mehr Chassis und Aero geschuldet, also nicht wegen dem Setup. Weil das habe ich schon in Bahrain auch ein bisschen gemerkt, dass das Auto nicht so geil ist in der Kurve. Ja, mal schauen, jetzt mit einem Regensetup im Trockenen fahren ist halt immer schwierig oder beziehungsweise wird man nicht so viel Zeit können rausholen. Also ich denke jetzt nicht, dass ich weit vorne landen werde. KI macht da irgendwie immer da, wo sie können. Oder beziehungsweise mit einem Trocken-Setup fahren gefühlt und nachher auf dem Regen-Setup auch wieder rocken. Ja, mal schauen, was geht. Also ich denke, wenn ich mich könnte auf P15 qualifizieren könnte, bin ich, glaube ich, zufrieden. Das ist so mein Ziel. Ja, solid. Aber muss ich wirklich eine gute Lap haben, glaube ich. Nein! Fuck, Alter, er gekürzt. Track Limit. Nein. Ah, es wäre eine gute Lap gewesen. Es wäre wirklich eine gute Lap gewesen. Das war wirklich der letzte Corner gewesen, in dem Ja, die letzte Linkskurve bin ich zu eng gefahren. Ich bin ja aber im Training schon immer eng gefahren und das hat mir nie etwas gegeben. Jetzt bin ich aber zu eng gewesen. Ich habe so gedacht, als ich eingelenkt habe, jetzt könnte es ihm geben. Oh Mann, das regt mich so auf. Das wäre so eine gute Lap gewesen, glaube ich. So, erste solide Lap ist schon mal drin. Das mag Ja, neue, fast Lap gemacht, 1,30 neue Reifen Oder drauf tun. 1,30,8, ja. Okay. Ja, wegen dem die allererste Lap gehe ich immer ultra vorsichtig trainieren. Ja, nicht riskieren, weil du einfach das schon mal eine stabile Zeit hast. Ah, gleich auch vor dem Schumacher gelandet und vor dem Mazepin. Perfekt. Nice. So. P4. Fuck me, Nee. P4 in einem Regenrennen. Ja, wollte ich sagen. Ah, ja, warte mal, wie sieht es bei mir aus? Ich habe gar nicht mehr geschaut. Ich war so fokussiert auf dich. Ah, immerhin vor dem Mick noch easy. Aber 18. Latifi und. Alter, Latifi ist schon vor mir reingefahren. Aber What? Schau mal. Schau mal. Ah, 1,30,8. der 200. 1,30,80,0 für mich, 1,30,83 für den Norris, 1,30,8 für den 8,5 für Verstappen. Ja, schau mal, bis P9 Holy alle unter einer shit. Sekunde. Ich seh's, ja. Und Fuck. 2 Zehntel bis zum Sechsten. Ha! Und Tsunoda und Bottas sind genau die gleiche Zeit gefahren. Schon nice. Ah ja, voll. Ah. It's time to see how our starting grid looks for today's race. Sergio Perez will lead us away from pole position, with Daniel Ricciardo slotting in alongside. As we continue through the rest of the grid today, we have Shepard, Norris, Max Verstappen, and Hamilton. They've taken a grid penalty. Leclerc, Sainz, Gasly, and Yuki Tsunoda. Bottas, Vettel, Lance Stroll, and Ocon. Russell, Raikkonen, Nicholas Latifi, and the captain, Mick Schumacher, and Nikita Mazepin. And with preparations almost complete, let's head down to the track. Aber was glaubst du noch nicht, dass es keine Strafe gibt? Und prompt ist eine Strafe da. Ja. Aber was hat der für eine Strafe gehabt? Ja, wahrscheinlich irgendetwas gewechselt. Das war fünf Platz gewesen. Hat der Pole gefahren? Nein. Mal. Das war Pole gewesen. Okay. Und gar nicht. In gar nicht im Grind Glaube gehabt. ich. Ja. Let's Ja. go. Inters immerhin. Let's fährt's nicht ganz so schlimm. Eins, zwei, drei, vier, fünf Lichter sind da. Hure Zigarette. lang. Ja. Wheelspin des Todes. Ich auch. Und verliere natürlich da schon mal Platzierung gegen Mazepin. Oh mein Gott! Oh, Ich bin im Slide. Irgendeiner hat sich gedreht, ist in mich reingefahren. Ich gehe da mal innen durch, bei Gel überhole ich mal einfach alles gerade. Ist mir egal. Ja, Norris ist mir rechts ins Heck reingefahren und hat sich gerade gedreht. Wow. P15. Oh, und ich bin fett reingedonnert. Aber noch da. Kein Aber Damage. P11. Wow, nicht schlecht. Schmeckt nach Punkten bei dir. Oh mein Gott, aber an der Theory des Todes gerade. Ah, jetzt habe ich ihn wieder. Boah, ich verbremse mich überall. Ah, wieso Regen? Ich habe den ersten gemeint, bei Red Bull noch. Stimmt, ja, stimmt. Der erste ist Oh schon- nein! Nein! Ich habe wieder rein! Die hat zu viel Gas gegeben, aus der Kurve raus. Nein. Und Frontflügel Damage, Mann. Und wieder natürlich in Turn 1 oder 2 rein. Heisst, die ganze Runde kann ich jetzt wieder mit einem kaputten Frontflügel Ganz fahren. nasty. Ah, Mann. Oh, jetzt bin ich gerade Ganz nochmal. Ah, fuck. Einfach weil es so schön ist. Nein, Mann. Einfach ein Mühe zu früh aufs Gas wieder gegangen. Immer das Gleiche. Das sind natürlich meine Mediums Inters am Überhitzen, genau. Ja, Ah, Mann, ey. Es wäre wieder so gut gewesen. es ist immer der, wenn es gut läuft, passiert ist irgendein Scheiß noch. Boah, zum Glück haben sie es weggenommen. Ah, okay, mein Rennen ist so etwas von gelaufen. Außer es kommt ein Safety Car noch. Was wahrscheinlich nicht wird kommen. Wahrscheinlich nicht, nein. Ich habe das Gefühl, ich muss mal ein bisschen schauen. 1,6 zum Ricciardo. Aber manchmal ist Entweder hole ich es so oder stoppe lächerlich. Es ist so lächerlich. Exit, exit now. Manchmal ist es einfach so lächerlich. Wieso habe ich Frontflügel-Damage bekommen, obwohl ich so leicht in die Wand reingedonnert bin? Hankerum kannst du wirklich in einen anderen Wagen reinfahren, mit ein bisschen Speed und verlierst gar Es nichts. passiert nichts, ja. Weil die Reifen berührst, die sind Comic. Ich muss hier Ah, defenden. easy, ich bin gerade nochmal in dieser Kurve. Easy. Ah, was ist los? Ist doch nicht so ein gutes Setup. Meins ist besser, als ich erwartet habe für den Regen. Messi Verstappen, das hat uns jetzt gar keine Zeit gekostet. Perez überrundet ist schon gleich. Mhm. Wo Verstappen und Hamilton sind sich da gegenseitig am Berühren. Karma. Oh, irgendein Ferrari hat sich gedreht. Oh, bitte, Safety Car. Bitte. Ah. Bitte. Ja, steht zwar immer noch. Bitte, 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 gib den Safety Car! Bring den Safety Car! Oder VSC, irgendetwas, mach einfach etwas! Du f***s Game, Alter, ey! Es macht einfach nichts. Der steht Es immer macht noch. einfach gar fährt er. nichts, Mann. Es ist so lächerlich. Ah, Mann, ey. Ja, das war deine Chance gewesen. Wenn ich jetzt ein Safety Car gekommen wäre, hätte ich nicht müssen gehen pitten. Ich könnte auffahren, wäre wieder hinter dran gewesen. Ah, Mann. Das wollte mich auch verarschen, das Game. Wenn Safety Car bekomme, ich wäre wieder im Game inne. Ich fahre Pizza und du retire. Ich bin eigentlich schon einer, der immer sagt, never give up, weil es gibt immer wieder ganz crazy Rennen, die können passieren können. Und da holst du doch noch irgendwie. Ja, weißt du, wenn jetzt eine Safety Car Phase kommt und ich habe. Gut, du jetzt retire und es kommt Safety Car, dann habe ich ja Pech gehabt, blöd gesagt. Weißt du, was ich meine? Ja. Aber ich glaube, die Chance jetzt Runde 6 schon, also in der Hälfte jetzt schon. Weißt du, ich meine, wenn Runde 10 ist, dann kommt eh keins mehr. Ja. Und selbst wenn, es ist einfach. Wenn es einen richtigen Klapfer gibt, kommt eh Bringt keins zu mehr wenig. dann. Und Bringt dann, zu wenig. ja. Ja, komm, ich retire. Hat keinen Wert. Einfach mein Motor ziehen. Ja. Einfach mein Motor ziehen, mach ich's. Caution. Jetzt kommt Caution. sicher, jetzt kommt Safety Car, musst du schauen. Wegen dem, ja. Wobei, es sollte ja Was noch für nicht passieren. Incident? Wer ist in der Pits? Hä? Du bist in der Pits. Der mir sagen, there's an incident etc. Ah, okay. Ja, jetzt Es langt, nein, ich weiß nicht. Wenn man anbremsen kannst du trainieren. Also, Na, mal, schau, jetzt hole ich sogar noch auf. Ja, jetzt catchst du ihn, ja. Und beim Anbremsen. Fuck, überschossen, Oh, überschossen, oh mein Gott, überschossen. Alter, wie er jetzt Moving on Braking gemacht hat. Schon? Ja, aber brutal. Also, er hat einfach leicht übergezogen noch. Also, es war schon gut erkennbar gewesen, jetzt von der Dings, von der Perspektive. Nein, ich will doch nicht links! Fuck! Oh Ich mein rechts Gott, Wheel, wollen. Wheel in Turn, nice! Wow, er lässt nicht locker! Oh mein Gott, oh mein Gott, oh! Er ist immer noch innen, er ist immer noch innen. Jetzt hast du ihn aber, jetzt hast du ihn. Da, und jetzt dränge ich ihn rechts raus, ist mir egal. Ja, zurückgeschickt. Wow, Alter. Wow. Oh, ist wieder da, ist Slidey wieder da, ist wieder da. Bitch, Slidey Bitch. Oh, ist wieder da. Aber jetzt hast du ihn, jetzt hast du ihn. Oh! Alter. Oh, er hätte können reinziehen, weil er ist mit dem. Er hat aber nicht können reinziehen, er ist mit dem Frontflügel hinten an deinem Hinterrad gewesen. Also, Zum Glück wenn ich auch. hingezogen hätte, hätte es geklopft. Der war gewesen. Oh mein Gott, das ist nice. Das war wirklich nice gewesen. Ah, der hat gewusst, dass er keine Chance hat. And here comes Shepard! Gabriel Shepard. Taking his first podium in Formula One! Ganz ehrlich, mir wäre das etwas von Scheiße gehen, wenn es unter diesen Umständen wäre. Nachdem ich letztes Mal das What a Rennen hätte race. können gewinnen. Machen wir noch Max Verstappen aus der letzten Kurve. Ah, nicht so. Nicht so geschafft. Zack. Ah, ja, P2. Mal. Ja, ist gut. Wohlverdientes Podium. Esteban Ocon, Aber hat's ich klar. erwarte da eigentlich schon, dass ich wird gewinnen in Zukunft. We have to retire the car We have to save the engine. To save the engine. Oder Günther, sein Englisch ist so Ja, das ist so crazy, gut. man, dass der wieder labert. You look like fucking rockstars, oder? Bunch of clowns. No, we look like a bunch of fucking wankers. Ja, fucking wankers. Sehr schön. Gene, 6 and 4 oder so. 6 and 4, Gene. We would have looked like Oh. fucking rockstars. Now we look like a bunch of fucking wankers. Ich liebe den, weil ich liebe den einfach wirklich, Mann. Enough is enough. Ja. Enough is enough. Enough is enough. Hey, Kevin. Ja. Oder Who smashed my door? Ich fuck smash door. Das Geilste finde ich Dings. Oder das Schlimmste finde ich, oder ich weiß nicht, hure wenig haben das so gesehen, aber beim letzten Rennen, ich habe das so cringy gefunden, wo der Steiner im Magnussen halt so einen Abschluss-Dings gegeben hat. Ansage. Und nachher so: "Thanks, my friend." Thanks, my friend. Und der Magnus noch so: "Ja, thank you, buddy." Enough is enough. Enough is enough. Ich muss so lachen, ich sag dem Scheiß, Mann. Oh, fuck, Alter, ey. Now we look like a bunch of fucking wankels. Oh, Mann. Okay, ja gut, dann mache ich halt die Moderation. Ja, ich würde mal sagen, das wäre es gewesen vom Rennen in China. Gratulation an Gabu für sein P2, den er gemacht hat. Ich habe eben aus motortechnischen Gründen oder Motorspargründen habe ich mal retired, wobei, ob das viel gebracht hat, weiß ich jetzt im Nachhinein auch nicht, weil, ja, gut, der höchste Part ist 37, das ist eigentlich noch alles im Rahmen, voll easy. Ich denke, es war eine gute Entscheidung. Mal schauen, wie es in Imola wird werden. Das erste Mal haben wir ja in der letzten Saison haben wir Regen gehabt, hoffentlich bleibt es jetzt mal trocken. Und ja, da würde ich sagen, wäre es das gewesen mit der Erfolg von F1 2021 in der Coop-Season, zweite Season, so muss ich sagen. Und ja, falls euch die Folge gefallen hat, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns, wie gesagt, in der nächsten Folge wieder in Imola. Und bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao! Tüdelü.